Сунтаар улууһугар быйыл гражданскай көҕүлээһин сыла биллэриллэн, былааннаах үлэ барар. Биир бастакынан республика арҕаа эҥэр сытар сэттэ улууһун хабар форум тэрилиннэ. Сунтаардаах корреспондеммыт Мария Кобельянова кэпсиир. Сунтаарга норуот көҕүлэ дойду сайдыытыгар ситиһиилээх төрүт диэн арҕаа эҥэр сытар сэттэ улуусканаан улахан форум буолла. Коммерческай төрүтэ суох түмсүүлэргэ туһуламмыт улахан хабааннаах тэрээһиҥҥэ уопсайа 500-тэн тахса киһи кыттыыны ылла. Аҥардас Үөһэ Бүлүүттэн аҕыонтан тахса киһи кэлэн кыттыбыта тэрээһин ирдэбилэ улаханын көрдөрөр. Бүгүҥҥү мунньах сүрүн уратыта диэн бу тэрилтэлэри барыларын үксүлэрин юридически регистрациялааһын боппуруоһа турар. Ол ханна да кыаллыбакка турар. Ата бу форумҥа мин тугу хаҕан булгун некоммерческай регистрацияларга ханнык туохтар проблема баалларын, хайдах туохтар ханна ханна биэрэрбитин, ону биллибит, хаҥаны биллим бэйэбэр. Форум чэрчитинэн түөрт былаһаакканнан коммерческай төрүтэ суох түмсүүлэргэ уонна түөлбэннэн бэйэни халайыныыга туох ханнык тэрээһин үлэлэр барыахтаахтарын туһунан аһаҕас кэпсэтиилэр олохтоннулар. Ол курдук хас биирдии улууска түмсүүлэр юридическай ааты сүгэллэригэр бырайыак суруйууга уонна отчуокка күүс-көмө буолар ресурснай кииннэр үлэлиэхтээхтэрин уонна түөлбэннэн бэйэни халайыныыга тосхоллоох үлэлэр барыахтаахтара туһуланна. Сейчас уже мы видим результаты своего труда, потому что люди стали более грамотными, стали правильно заполнять документы и стали ничего не бояться. Я сегодня их тоже призывал к этому. Тэрээһин түмүгэр 270 общественнай түмсүү хараҕын далыгар сэттэ улуустар аҕа баһылыктара, солбуйааччылара уонна гражданскай көҕүлээн департамена бииргэ үлэлэһэр туһунан сөбүлэҥ түһэристилэр. Онтон бу түмүгүнэн биһиги резолюция ылынныбыт. Ол резолюция бу общественнай тэрээһиннэри түмэн, бу кинилэр инники сайдыыларыгар сөптөөх документ ылылынна дии саныыбыт. 2016 сыл быйыл Сунтаарга гражданскай көҕүлээһин, онтон Өлүөхүмэ, Үөһэ Бүлүү улуустарыгар түөлбэннэн бэйэни халыыны сыллара биллэриллэн, былаан киэҥ, бу тосхоллор көмөлөрүнэн дойдубут сайдыа, дьоммут дойдуга бэриниилэрэ үрдүө этэ. Мария Кобельянова, Сергей Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.